Bener juga, Mat. Besok kalau si Titin kemari, lu bilang deh sama dia, lu jatuh cinta gitu, ya. Aduh, Nyak. Kan dulu deh ayah bilang, ayah nggak pantas sama dia. Loh, memangnya kenapa? Si Titin kurangnya apa sih? Ya nggak kurang apa-apa sih. Cuman ayah nggak naksir. Wah, udah datang perabotan. Iya, Bang Mat. Sudah beres semua nih alat-alat gambang kromongnya. Cepet banget. Siapa dulu dong? Mana kemana? Oh iya, lagi ngurus order ke hotel. Makanya saya mau nyusul. Saya jalan dulu ya. Ya udah sana. Ya, Pak Rio. Terima kasih ya. Bagus bagus Bang ya. Iya. Masih baru sih ya. Masih baru. Mau lu kemana? Tadi ada Bang, bantuin. Hah? Kok ada ondel-ondel di sana? Wah, Hah? iya itu Bang. Emak gua juga. Ah, kenapa ya? Ah, Nyak. Aduh, kenapa Nyak? Hah? Ini siapa sih lo? Nakut-nakutin Nyak gua lo. Siapa nih? Aku Bang. Aku Bang. Hah? Bang. Aku Bang. Kurang ajar. Aduh, Bang. Lu goblok amat lu liat Nyak gua. Kalau jantungnya putus, gua putusin lo. Wong anu kok Bang dolanan mau ditauber ke sana, ibu malah jatuh di sini kok Bang. Ah, main-main ke anak kecil aja lo. Lu kan udah dongo emang dasar lu. Bang. Ah, ayo, cepetan angkat. Emak gua sakit begini. Nuwun sewu, Bu. Jalan-jalan, ke Ciawi, jangan lupa ya none naik delman. Teman-teman semua anak Betawi, jangan sampai ketinggalan zaman. Begitu tuh. Enak tau. Pinter juga lu main gendangnya. Nggih, Pak. Belajar di mana lu? Nganu dulu di kampung ikut kerawitan, Pak. Oh. Nah, sekarang Nggih. kita terusin ya. Nggih, nggih. Gue yang nyanyi. Nggih. Hah, jangan. Babe mau nyanyi suaranya aja sember. Kagak mau kalah si Babe. Dengerin dulu biar sember juga serak-serak baseh. Serak baseh. Ini bener-bener Babe mau nyanyi? Iya. Percuma dong gua dapat julukan dari nyak lo, buaya keromong. Oke, Bang. Oke, lu ya. Nggih, Bang. Paling enak ya none waku widi. Makan nasi ya none dicoel-coel. Paling enak ya none punya bini. Mulutnya rewel ya none mulutnya bawel. Well, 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 bawel. Berhenti, berhenti. Bawel, bawel. Siapa yang bawel? Enggak, itu kan cuma syair lagu. Dasar babe mah anak sana gilenya. Ini lagi nih yang perempuan. Mau jadi apa? Mau jadi kembang latar lo? Hah? Ah, nyak, segitu sewotnya. Masa ayah nyanyi aja kagak boleh? Ayah kan gadis Betawi. Boleh dong ikut ngelestariin kebudayaan sendiri. Boro-boro ikut pemilihan Abang None Jakarta. Nyanyi aja udah diomelin. Kagak bisa. Ngaji dulu noh, sono lempengin. Nur, nyanyi sih nggak apa-apa. Asal jangan tinggalin yang 5 waktu. Iya, ayah ngerti. Tapi yang begini-beginian nih, ayah kagak setuju. Ntar ayah bakar-bakarin lu ya. Ledek lu pada, ha? Pada ledek lu, ha? Enggak, Nyak. Ini nih, keterusan tangan. Awas lu ya. Awas lu ya. Misi Pak Haji. Meh, jadi kan besok si Titin kemari? Iya, Nyak. Kalau dianya bisa. Bagaimana? Lu udah ceritain sama si Titin kalau Nyak mau mungut bantu dia? Ah, Nyak malu-maluin. Biar aja Bang Mamat sendiri yang bilang sama si Titin. Bener juga, Mat. Besok kalau si Titin kemari, lu bilang deh sama dia, lu jatuh cinta gitu, ya. Aduh, Nyak. Kan dulu deh ayah bilang, ayah nggak pantas sama dia. Loh, memangnya kenapa? Si Titin kurangnya apa sih? Ya nggak kurang apa-apa sih. Cuman ayah nggak naksir. Nggak naksir? Yang ini lu nggak naksir? Yang itu lu nggak naksir? Habis siapa yang lu taksir? Apa lu ngarepin si Manapati? Terus lu kawinin jandanya? Gimana, Mat? Apa mestinya yang ngebilangin si Titin? Ah, udah deh, Nya, jangan ngomongin dia aja. Aja jadi pusing, puyeng 7 keliling. Mau kemana lu? Sholat Isya. Alasan aja. Bapakku belum bangun sih, Mak. Bapak masih pengen tidur. Sidik doain Bapak ya, biar cepat sembuh. Ide sholat sana, ambil wudhu. Apa lu ngarepin si Manap mati? Terus lu kawinin jandanya? Nggak apa-apa. Bapak nggak apa-apa. Sidik takut, Mak. Jangan takut. Sidik berdoa aja deh, Mak. Kagak usah pegang Bapak, ntar Bapak tambah sakit. Merdu ta? Merdu loh. Ah, ganggu orang tidur aja loh. Lah turu terus kok. Ganggu orang senang aja. Turu meneh. Malah joget. Joget. Mau bobengan. Jantung bisa copot tuh. Ya.